ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nasiminton na ito'y kalsada dito'y batog ti balayaw. Wen, tatabadong. Kalkalpas na. Isu asaan pa'y kano ang mabalin na pagnaan. Kita mo, agas asok pa'y langaw. Pahingay, ta dito'y laang batog ti balayaw ti nasimintaw. Sikan natin napigsakin ni Kapitan. Baybayag kaming ngagkumparay. Aging gaita, saan na pa'y laang ngayon pasimintaw? Yung kalsada yung batog ti balayaw may. Kasanaw, saan kamit ngamin amang mangted iti regalo kan kwa na? Regalo? Apay kumarigalwak ngay. Di ba nang naimas man ang tilutluto masidain tayo Apay, mapagsidam ayan ni uncle mo iti saan ang naimas. Ando siguro ti kwartanan niya. Ay na, awan. Ada ayamot kwarta mi kan ni uncle mo. Ang mapay nga rod ngayon kanayon na naimas ti sidayaw. Kat no adda umay mangmangted iti regalo kan ni uncle mo. Kasta ka day. Anya ngay regalo tit itadakan kwa na. No saan akal deng? Manok. Wow! Nagswerte ni Uncle Gaw. Kanayon amarigalwan. Uray saan na birthday. Ala, ingkakit di ayaban ni uncle mo. Tamangan tayo. Aw, Uncle. Apay day ta baboy ang nakapagod di taigay. Ay, sidaan tayo Ha? Sino jela kaya nagkapo dito'y balayaw? Kung may nakrinigalwan. Baboy ti inregalo na. Wow! Mayat alitsyonan day ta, Uncle. Una, da sidaan tayo. Talaga gayam nga adda ti umay mang regalo kan ka. Ay, isarunok nga ipasiminto di kalsada di batog ti balay na. Iso ti sukat day ta inted na ababaw. Ay, adda gayam sukat da kita regalaw. Ay, di kag dagdagari. Unang Kyle, aguli makaklang. Mangantayo ka naon ko na niantay. Ay, pinartinan di inregalo da kanyak amanok. Unang Kyle, kanayo na naimas ti sidsidain tayo niya. Kapitan, adu ti mas daaw a kabarangayan tayaw. Ay, apay amas daaw da. Apay kano padto mati masimseminto a kalsada. Ke pinadwan iti regalo Ay, depende gayam iti pundo. Ay. Agreklamo nga me ni Kabadong. Dayjay tanaglay nga agreklamo. Imbag ko man umang iti regalo. Regalo? No, daw may agreklamo kan ka. Di mo lata idan sungsung-batan. Ay, oo no kastati ko nam, Kapitan. Nagrigat agpasada dito'y kabildatan ita. Un nga rod, Chip. Mapirdi ti tricycle kadag iti nagado abato di tadalan. Kan, kula-kulaong mat ti kalsada. Paingay. Tan nasiminto mo tan adagos di kalsada iti batog ti balayaw. Amom ti sikreto di ta, Chip. Tsak nga rod amaw. Anyaya ti sikretaw. Kastoy nga main. Ibaga mo na. Saan, Chip? Tapno agtali na idlata na sikreto dayjay. Ibagamon kanyak Saan nga rudan? Di mo kahit nga ibaga? Danugan ka? Ako sana. Apay danugan na nga, Chip. Ibagamon. Danhiyan kong makaungat. Uwain, ibaga kon. Kanayon ko ngamin nga ikan iti regalo ni Kapitan. Sika? Mangmangtad ka iti regalo kini Uncle Gaw? Katuin. Inaldaw mapangkoy ka iti upa wano kawitan. Iso jay sinsindamay. Dapay pasurot na akwarta Anya? Ibaga pa yun ni Kapitan, no anya ti kayat na. Kas kumay ti anya? Kas kumay ti kalding. Ay, isumit lagay makilat nga damik-mik iti likudan ti balay da Uncle Gaw. Regalok dagi jay. Isu akitam. Nasiminto adagos ti batog may. Badaw, ingkakasarita ni Kapitan. Kidawom kan kwa na nga ipasimintunan dito kalsada ti batog ti balayta. Tanay, nagadaw ti madisdisgrasya, gapu iti kinaunog ti abot-abot na.
Imbaga, no denggenak. Kit nadamag ko masapol a regaluan day ta kumparay. Tapno alistaw ngay pasiminto na ti kalsada iti batog ti balay. Ay kat barang maalapay lang ay iti pan nakisarita. Total, agkumpari kayo mo. Nay, anya da jay? Ay sos, adda nagirig adakkel atrak di ta kalsada. Ay Wayne. Day taket ti bagbagak a disgrasya a mapasama. Angkal, ada bisitam. Anya ti awit na. Awan mo ti makita. Awan ti manok. Pato. Awan angkal. Damagam no den pulsa na akwarta. Unang kail, inak damagain. Di mo pa'y paspastrakin Unang kail. Tataba daw. At ay padamag ni Uncle Kaw. Anya day ta? Napay nga awang ka no ti awit mo amanok, wano pataw. Anya? Apay masapol nga gawitak iti kakasta. Amin abumis bisita kini Uncle Kaw. At darigalo ta. Kasanungay kitawang mo awit ko arigalaw. At da kanu kwartam dita. Kwarta? Ayawan natin kwarta dito. Saan ka nga rin mabalin na sumrek? Kaya't ko lang nga kasarita ng Uncle Mau. At napatag ngay bagaking kwa na. Agda kwarta na kwaraw. Awan ka no Uncle. Pagawid mo. Nagawit ka ka naon. Paray! Ni pare mabadong tayo. Awan ti kumpa-kumpare no awan maitid na. Pagawid ka. Nanghigmaw. Ala, nagawit kan. Ayawan. Yak nakasarita ni pare Deng. Apay, awan di ta balay da. Ada, ngam di nakpulos kinasarita. Tawan ka no ti regalo king kwa na. Kuna na day ta. Isuray. Punugayam di mangmanggag ko masapol a regaluan day ta, kapitan. Ison ti uso ita. Isaw, inyoso na nga ta. Kasanun ngay, anya ti maitid mo kun kwa na regalo. Awan mo nga rod makukwartam. Kaya dagiti ngay manok atarakin mo. Ay nabadong piyok da pay laeng. Apay na uso ti rin ni galwan na ya. Datayo nga awan maitid na arigalaw ti kaasay. Amangan met no oray si kamaray. Kat agbiro kamutan iti regalaw. Ay, di nakipadpadakan ni Kapitan. Ay kanasaya at ano sa balik ka nga opisyal. Mapagtalkanda ka no kasta. Kawan number 1 kagawad nga road. No kasta nga raud. Mabalin ka day at tulungan da kami kinibadong ka. Nakasaganak at tumulong maray. Ibagam laang no kasano ang makatulong akan ka. Ibagam manmut kin ni Kapitan nga ipasiminto na day to kalsada dito batog ti balay may. No day taaba nagmaray ay kat... Ay agyaman na kamaray no matulungan na kamay. Sigurado nga ramidak day tama Ay, kun kang naidumduma ka nga opisyal. Ta saan ka adumaw dawat iti regalaw? Agbayad kayo mat abasit maray. Anya, agbayad basay. Tapno damot ganas ko amang idanon ka ni Kapitan. Manungay day tabasit ako nam. Uray 5,000 laang. Huwa! Ha? Unay mo daytan? Nagdakkelan agatan? Kano ikakpay ni Kapitan ta sigurado dumawat day dyan. Ay! Agpapada kayo amin nga opisyal! Agro-pro pa kayo akwarta kun regalaw! Na, makakaungot kan samutan. Talagang agong ungot ha! Di kay lakuman yung botos iday! Na, Ha? Babawi kaw! Ay, mapanak man igatangan iti pumada. Apay, naibusan dyan pumadam aginatang ko. Awanan, di, agpaili akpay mo. Pagluganam ngay nga agpaili. Iti tricycle ni Kwarog Sapay ko mga rud tama itulod na ka aging gaijay ilay. Apay kit din nasaan? Kat no nagmad, iti pan nakasiminto to kalsada tayo. Kabailan na. Uray to pa'y awang kalsada. Kabailan na apat tarayon di tricycle na. Maglugan ka ng kail, tayo tulog ka ni Jay Ilay. Mapit man lang, paray. Nay, apay pare ba daw? Dahito yung aming kalsada, paray. Ay no awan ti maitid mo ang regalo, di ka sumanao. Palagipan ka lang mo't paray. Tagidaksaman.
Dawatan na ko iti regalaw. Amin nga kid daw iti anyaman. Nasken amang iti regalaw. Cash, wano in kind. Iso nga ron asaan ako nga agkid daw king ka iti uri anyaman. Tawan maitid ko ang regalaw, unukas. Naa, ay pumanaw ka nga ro din ta inkamin. Wala daw tanang Kyle. Palpalagipan ka paray. Tanay, nagmaday dahito dalan tayaw. Naa, Delikado ka na iti agbiyahe. Nalaingak ngagmanihaw. nangag mo? Amo ka nalaing ka kwaraw. Ang nasken lata ti aganad. Nakamamak ti aksidente no kasto ti kalsada. Ay, aglisikan ta inkamin. Shoo! Apa akas to ti tricycle mo? Ngarutang Kyle. Pero mimit namin lasong-lasong ti kalsada. Ay, bagam no bumaba ako. Ay, sanang Kyle. Ket no naglaing ka driver. Ay, sa bagay Agtugaw ka lang dita. Relax. Kwa, diyak makapag-relax ta. Dahagdanag ako na. Angkyle, kaslad na maisinsina Unya ron. Agparparek na ba't nga ron ka diyak? Ha? Tumpukan ng Kyle! Ha? Kaisinan ti sidecar! Ay, puwak kay! Delikado! Tumpukan! Nakita ti napasama kagawad. Tagawid ak kuman, idinasabat ko da kapitan di ta kalsada. Anya ay hati napasamak. Timpuak ni kapitan. Sakbay ana isina jay sidecar ti tricycle ni Kwaraw. Anya, ay unay daytan nga aksidente. Ay, good. Anya nga iti napasamak ka ni Kwaraw. Ni Chip Kwaraw. Ay la, ni Kwaraw, dire-diretso yung motor na ijay dakil akayaw na itugtog. Amom na natuyang. Kano nagbiit ang makadanon kanyak dagiti istorya kakasta? Naitugtog ni Kwaraw, maray. Wan, naitugtog jay agong na ijay puuntik kayaw. Agong na-famous. Imbag taagong nala ang tinaitugtog. Iso nga ad-addan ang nagbalin alogpat ti agong ni Kwaraw. Adi pa'y kat. Pirming agkarkarupadan kini kapitan. Payakatawaam. Ay saan nyo akatawaan no makita yun ni Kwaraw. Ha? Dumanog day jay. Ay, awanan ng Kyle. Sana ko nataraki, Nagkuna? At na nagbalin ang logpap ni agong ko. Ay, yada yung man nga mintas sarming badan. Ay, basol mo matday to'y napasamak, intay. Basol ko man din. Amin langan ama di ama pasamak. Basol ka. No sinimintom ko maamin adalan, di mayat ko matikalsada tayo, kat adayo ang madisgrasya kayo. Awanan ti bala sa kamayat kanyak. Naa. Huwag nga peso ang Kyle. Basol mo na ito'y mahilig kang tumat ngamin iti regalo, Uwin sa nga agpaiso. Talaga abasol ko. Anya asa. Talaga abasol mo. Iso asakbay nga adupay ti madisgrasya. Ay na, baliwa mo, nday tamadi nga ugalim, intay. Sayang, dagiti pato, manok kalding. Baboy nga itanda. Kanti kwarta nga iawat da. Ay, may saak amang kontra iti dayta nga aramid mo, intay. May kanuak nita. Dagas nita nga aramid ti kapitan ang Kyle. Iso nga isardeng mon, Kasano nga no Jack isardeng, Antay, isikan ti makamu kini ang Kyle. Natangken ti ulo na, Ay, kat, adamot mapang-or iti balunat, Kayat mo antay, inakalaan ti balunat mau. Amok ti nakaidulinan na. Saan Ay, bay-bay ang pala ang Kwarog. Tainton aramiden nan tumanan. No dumawat, no umawat iti regalo. Ay, ijay munton nga irwar dagiti balunot ko, ijay lakasa. Wanantay, basta ayaban nakto, Ay na, Kapitan Enteng, dagiti kagawad na. Aramiden nyo ti umno. Di yu obligaan dagiti agpatulong kada kayo amang ted iti regalo. Hala sigay!
Dito ang tinagibusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Fuji Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Ayaman kamay, iting kay panagdingag.